I^saa^yaa 1400 wuov pin sou, 15 zaang, da'yietv yiemc. Norm hoc dauh gorngv Tin-Hungh oix mietc Mo^apc. Da'yietv yiemc. Naaiv se gorngv taux Mo^apc nyei waac. Yiem yietc muonz hnangv, Mo^apc nyei An Zingh zuqc baaic, zuqc mietc mi'aqv. Mo^apc ziouc zuqc baaic waaic mi'aqv. Yiem yietc muonz hnangv, Mo^apc nyei Ki^aa Zingh zuqc baaic, zuqc mietc mi'aqv. Ndin^mbon Mienh faaux mingh taux yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx, nyiemv Mo^apc Mienh weic Ne^mbo caux Mi^nde^mbaa Zingh qaqv nyiemv. Dauh dauh mienh nyei m'nqorngv teix njang, dauh dauh nyei siaam yaac teix nzengc. Yiem jauv zaangc ninh mbuo zuqv la'maah ndie-cou, yiem biauv-ngorh caux domh zuangx zaamc, dauh dauh qaqv nyiemv duqv kouv haic. Hitv^mbon caux E^le^aa^saa^le nyei mienh nyiemv mbui nyei. Ninh mbuo nyei qaqv zungv aengv taux Yaahatc. Weic naaiv yiem Mo^apc dorh jienv mborqv jaax nyei muoqc ginc nyei baeng heuc mbui nyei. Mba'nziu mbokc-mbokc nyei. Yie nyei hnyouv weic Mo^apc nyiemv duqv kouv haic. Mo^apc Mienh biaux maengc, biaux taux So^aa, zungv mingh taux Iklatv^se^li^si^yaa. Ninh mbuo faaux Luhitv. Yietc binc faaux yietc binc nyiemv gan mingh Ho^lo^nie^im wuov diuh jauv. Ninh mbuo bungx sin bungx qiex nyei nyiemv weic ninh mbuo zuqc mietc nyei zeqc naanc. Nim^lim nyei wuom nqaai nzengc, miev yaac nyaux nqaai. Miev-lunx yaac maiv cuotv, maiv maaih yietc deix maeng nyei setv. Weic naaiv Mo^apc Mienh duqv daaih nyei zinh zoih caux siou nyei ga'naaiv, ninh mbuo bienh jiex Sulim Ndiangx nyei ndoqv. Sulim Ndiangx nyei ndoqv. Yiem Mo^apc Deic taux haaix ndau maaih nzauh nyiemv nyei qiex. Nzauh nyiemv nyei qiex zungv taux Ikv^laa^im. Nzauh nyiemv nyei qiex yaac mingh taux Mbe^e E^lim. Da'juov yiemc, Ndebon nyei ndoqv maaih nziaamv buangv nzengc, mv baac yie corc oix bun Ndi^mbo zuqc zeqc naanc gauh hniev, bun sienh zunc yiem Mo^apc biaux cuotv nyei mienh, caux yiem deic-bung zengc njiec nyei mienh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.